Mon petit, je t'appelle mon petit, parce que tu n'as jamais grandi pour moi. Tu restes l'enfant chéri que je porte toujours dans mon cœur. Pour tous les autres, tu as vieilli, tu as évolué, tu as aimé, tu as lutté. Tu es tombé souvent. Tu t'es relevé avec peine. Et peut-être es-tu retombé à nouveau. Pour moi, tu n'es jamais par terre, parce que mon amour te porte et te portera toujours. Que la vie ou la mort nous ait séparés, Dieu qui en est le maître nous garde toujours ensemble. Les épreuves, les peines, les misères de toutes sortes, les plus grandes même, ne briseront jamais le trait d'union de la foi qui nous lie éternellement. Bien qu'il ne me soit pas possible de te suivre partout, ma pensée est constamment avec toi. Et si ton oreille ne peut pas entendre ma voix, ta conscience, elle, l'entendra toujours. Écoute-moi donc. Écoute ta maman qui veut tout d'abord te remercier du fond de l'âme d'avoir pensé à elle, plus particulièrement aujourd'hui. Si tu savais combien le moindre de tes gestes peut être précieux et cher. Une fleur, une modeste attention, une pensée nous sont, à nous, les plus douces caresses. Car nous avons si peur. Oui, nous avons peur d'être oubliés. Par ceux surtout que nous n'avons jamais cessé de bercer. Mais passons, c'est uniquement de toi et pour toi que je veux te parler. Tu ne me pars pas de la tête. Tu es tout mon bonheur, toute ma joie et même, et c'est le plus beau don du ciel, même au-delà de la mort, tu es toute ma vie. Alors, mon tout petit, écoute-moi encore, où que tu sois, quoi que tu fasses, ou quoi que tu aies fait. Mes bras te sont toujours ouverts et ma main veut encore guider tes pas. Nous rendons hommage aujourd'hui à un être sacré, à un être si grand et si noble que le Christ lui-même n'aurait su s'en passer. Et nous devons, tous et chacun d'entre nous, nous incliner bien bas devant la divine majesté des mers, ces vivantes consolations qu'un Dieu de pitié a voulu laisser aux âmes coupables et déchues, afin que par elles, ils puissent retourner à lui. Mais, hélas, si elle fut toujours le phare et la lumière du salut dans les jours sombres, notre mère n'apparaît pas souvent au premier plan dans nos scènes de victoire, alors qu'au fond, cette toile du tableau, c'est elle qui l'a tissée. S'il se trouvait des êtres incapables de comprendre la grandeur du sentiment qui nous attache à nos mères, oh, regardez-les bien. Oui, regardez-les bien, car ce ne sont pas des hommes. Ils n'ont pas vécu parce qu'ils n'ont pas souffert. Ils n'ont, sans aucun doute, jamais éprouvé de ces heures d'adversité que l'on ne traverse pas seul. La nature leur a bien donné une mère,
Mais je ne crois vraiment pas que jamais, dans un moment d'angoisse, leur cœur, avec leurs lèvres, ait murmuré son nom. En ce jour béni de la fête de nos mamans, où la pensée de chacun peut atteindre au sublime, honorons-les toutes, fleurissons-les toutes, réjouissons-les toutes, et, sans négliger celles qui sont heureuses, celles qui ont aujourd'hui du bonheur, pensons à toutes celles que nous avons le devoir de consoler aujourd'hui, à celles dont les larmes brûlantes ont acheté le repentir des fils, à celles dont le pauvre cœur déchiré et meurtri est toujours et quand même demeuré le souverain refuge du prodigue ou de l'ingrat, à celles dont les indicibles tortures morales, ces invisibles mais si puissants holocaustes, ont balisé de croix salvatrices la route de ses enfants, à celles dont le bras fatigué et tremblotant, ayant en vain recherché l'appui de son petit, se lève encore et quand même pour le bénir, à celles, enfin, dont les yeux éteints savent encore pleurer et qui, ployant sous le fardeau de ses misères, tombent aux pieds de son Dieu et, symbole des plus sublimes abnégations, sait encore lui offrir les pauvres morceaux de ce cœur que la vie ne lui a pas encore arrachés.